Hnub no ces peb yuav los pais yuav zaub noj su na. Mov kho koj cov plaub hau mas cov plaub hau ntxhov luaj. Plaub ntxhov tag li os. Ha. Tus tom no los cas es coj kuv hnab no tsis muaj tsau tsheb, tseem pom ib sab khau. Tseem pom kiag sab qab xib khaub dab rhuv nyob txoj lub hnab dab tiag. Wb txiv, koj pais yuav cov niag zaub ntawm koj los koj noj los? Koj yuav fawm dab kawm los hais kom nkawd ua si nkawd txhob, kom nkawd ho rau kua kua thiab nws nyob nws taag haj na. Pais peb mus hauv no. Pais sab nrad yuav ib qho nqaij. Ib nqaij yuav cov kaum nqaij mos, txhob yuav nqaij tawv tawv, yam npaj wb yuav tag no ces nqaij nkaus tsis qab li. Ha. Saib pais seb muaj nyob qhov twg. Nej luag xam neej as. Npawg, xav na koj nkawd tsis muaj cov nqaij mos. Cov no, tus xam no ib xees no, nqaij laus los. Koj puas yuav ib qho ntawm koj thiab yuav ib qho tas pem toj no? Au lus diav. Au ib lus los tau mas. Au lus neej ntawd. Xaj hais mis ntawd. Ib lus ob diav. Ob qhov nqaij no puas muaj ib lus ob? Yog. Cia pais xaj xis me dub ko. Xaij cov no puas mos a? Xaij, xaij. Cov no ntxim laus laus thiab yog. Koj yuav qhov me tau los? Peb los yuav nab vam noj, tshav kub li ces nab vam. ตั้งแต่ตอนเป็นสาวมา 41 xyoo. 38 xyoo. Nkaus laus zog kuv tus niam tsev me hab. Nws laus zog koj me aiv hab. Vim tias tus niam tais no mas nws yeej nws ua muag nab vam xyoo 2001 2002 los. Kuv yam thiab os. Ho tus maum no ces twb tsis tau yug. Cov no ces lawv kuj yog muag khaub poob muag kawm teb. Tub Pheej ces yog cov no xwb tsis ua cas. Neb pais ntej mam rov qab los. Txiv Mas Kos los Xeev Khuam no. Cov maj Mas Kos ko hauv Xeev Khuam no puas tau muaj ne? Noj tom Mas Kham lawm yuav ib tug cas thiab? Noj kiag hauv lub vaj. Tsis muaj yog. 130 ne, 130 xwb os. Cov no khoom Thaib, khoom Nplog, khoom Thaib lawm. Ib pob rau me luas. Cas kuv au rau hauv qab thiaj li tsis tau qhuas. Thaij mas, tsis peb cov yuav sub no. Maj Mas Kos ne ib lub ib lo cas? 35. Qab tsis qab los noj li ho. Kuj lam yuav ib lo mas. Twb yuav muaj ib lo li cas? Ib lo plaub kis. Ces los yuav ib lo txiv qab zib rau kuv tus niam tsev noj thiab. Ces tas los. No ces twb yuav tsaus ntuj, peb thaij nees tag ces nag hmo peb thaij phaj nkauj no ces ho tshuav ib qho phaj me tsis txaus rau wb txoj nkauj ces ho rov qab xo ib qho phaj me me ntxiv na. Xo ib qho ntawm qhov Ab Pheej tuaj hais rau Paj Tshiab Ntsa Iab tias tej zaum nkawd pais tsis tau ua ke lawm no ces kom Ntsa Iab pom leej twg zoo los Ntsa Iab qab sib pais nrhiav pais tham no na. Rau qhov tias txoj nkauj mas nws muaj ib qho hais li ntawd thiab, nws muaj ib qho hais tias thaum rov qab sib ntsib kiag tseem mob kuv siab no ces nag hmo peb thaij ces kuj yog tias ob peb txoj nkauj thiab ces maj maj thiab ces thaum wb coj pais txiav no ces nws tsis muaj cov ntsiab lus los yog tias cov phaj los mus rho na, txaus rau ntawm txoj nkauj ces thiaj li tias hmo no peb thaij nees tsaus ntuj tag no ces rov qab thaij ib qho me me no. Ces thaij qho me ntawm Kaus Lim no na. Cas neb tsis thaij kiag nram hoob los yog mus thaij nram cov rooj a? Thaij kiag qhov no mas yom. Thaij kiag qhov no es Ntsa Iab tuaj nyob no ces Ab Pheej tuaj ces Ntsa Iab thiaj tias, Tub Pheej, koj tias kom kuv tuaj ntsib koj muaj dab tsi os no ces Tub Pheej tias, Os Ntsa Iab, kuv hais rau koj tias tej zaum koj kuv wb tsis sib phim, txij no los tau koj pom twg zoo ces koj kav tsij pais tham thiab pais hlub os, ntawm koj thiab kuv wb ces tso tseg txij no na no. Es thiaj li phim qhov tias tus thaum ub kuv tham tham kuv tsis yuav ntawd thiaj phim los nkauj ntawd. Xav xav npau. Ntsa Iab los saum tom no. Ces Ab Pheej tuaj qhov twg? Ab Pheej tuaj tawm plaws tom no tuaj yom. Pais tom no. Tom ces koj mam teb tawm tuaj kiag tsob nroj koj thiaj li. Ces twb yuav tsaus ntuj lawm ces phauj Paj Tshiab thiab Ab Sua nkawd npaj ua hmo ces peb khiav tuaj thaij kiag qhov no ces thaij kom tiav kiag qhov nkauj no kom wb coj pais txiav rau wb txoj nkauj kom laib na. Ntsa Iab, koj tsis paub tias Ab Pheej twb muab koj tso ces Ab Pheej tuaj txog ces koj cav hais tias, Tub Pheej, koj twb tuaj los? Hais lus luag ntxhi rau nws ces thaum nws hais ntawd koj ntsej muag mam ntshaus kiag, koj mam, yus mam tu siab kiag na. Tsis yog, kuv xav tias Ntsa Iab txhob tig no. Ntsa Iab tsum nyob tig qhov no, Ntsa Iab tsum nyob qhov no, Ntsa Iab tig no, Ab Pheej tuaj ntawm nws ib sab koj txiv. Los pom kiag sib tham tau mas yom. Tub Pheej, koj hais dab tsi kuv na? Tub Pheej, koj tias kom kuv tuaj ntsib koj ntawm no, koj hais dab tsi kuv? Ces Ntsa Iab mas nyob tu tu siab. Nyob ib nyuag, nyob kom tim li koj tsav. Phaj khaum. Tub Pheej, koj yuav kuv tuaj ntsib koj ntawm no muaj dab tsi os? Tsis paub tias peb maj cas ne. Tub Pheej, koj yuav kuv tuaj ntsib koj ntawm no muaj dab tsi os? Ces muaj qhov pov muag li los? Tsis pov muag li koj txiv, nws yog phaj nkauj, nws yog phaj khaum phaj xav. Ho li ntawd kuv los tej zaum kuv yuav mus nrhiav ib tug kom phim kuv. Es kuv tuaj hais li no rau koj xwb, txij no lawm tod koj tsis txhob nco txog kuv los. Los khawm nkaus koj ces kuv mus dawj kiag, ua yus nws tuav maim zoo khawm. Mam pov muag pem, mam pov muag pem no. Yog mas kav liam. Ib ob peb. Tub Pheej, koj kuv tuaj ntsib koj ntawm no muaj dab tsi os? Ntsa Iab, kuv txawm hais rau koj hais tias koj thiab kuv wb tsis sib phim. Yog li no, txij hnub no lawm tod koj pom leej twg zoo los koj yeej meem mus tham na. Ho li ntawd kuv los kuv yuav mus nrhiav tus kom phim kuv lawm thiab. Txij no lawm tod txhob nco kuv los. Tuaj sab tom. Tsis siv mais qhov no, qhov no ces koj muab nws xav tes dawj kiag tu nrho. Pom ib tug tsim tod. Koj tias noj puas laib? Xyov. Qhov Ntsa Iab mus tom yog pab au thiab. Nws tsis nres kiag qhov koj. Tag kiag qhov ntawd koj. Ok, tau lauj, tiav los lauj. Npaj, nws mus nyiaj txoj kev lauj. Ces peb pais tuaj thaij qhov me aiv no ntxiv thiab thaij qhov sib ntsib tshwj xeeb thiab. Paj Tseeb, Tshwj Xeeb thiab Ncaj Iab thiab Ab Pheej sib ntsib tom kev. Lub qhov lus. Yog kawg, rau qhov wb maj txiav movie thiab. Xav tias ntshe koj mus puag nrad tsis los tshuam txoj kev no no. Es koj phim phim cov tsho zoo yam koj thiab lub ntawd kuv yuav koj ha. Koj hnav tau koj ntsej muag, yog koj hnav tau koj ntsej muag tshiab tshiab dua. Ha? Tag kis mas thaij ab meej thiab lawv tsham. Ntsa Iab nqa Ntsa Iab cev khaub ncaws. Qhib rooj rau Ntsa Iab nqa Ntsa Iab cev khaub ncaws puas tau hloov khaub ncaws ntawd. Poob txuj mas kho siab zim tom qhov rooj no hab. Dab tsi tiag? Ha? Hauj lwm dab tsi? Ho, ntuj hais ntawd kuv xav tias qhov hauj lwm tseem ceeb. Neb puas pais thaij nkauj neb tsis los nag nyob neb pais os? Hais Ab Pheej neb, kuv hais Ab Pheej thiab Paj Tshiab nkawd txoj nkauj na twb tsis los nag puas mus thaij os? Ces mus ua hmo noj tsuag pais mas. Neb thaij kom tsaus ntuj kiag mas thaij pais. Ua, Koob Txuj, koj tus me nyuam. Nws los nrhav tas os zaum no. No. Koj saib puag nrad, nws los nws ib leeg ntawd puag nrad los. Los tsis los tom ib los mob hav nyom los hab. Koob Txuj, Koob Txuj, yog koj tus koj yuav tsim nyog ua raug luaj li koj xam maj tsis mus coj koj tus nyuam, koj cia koj tus nyuam los mus puag nrad los koj tau puag nrad los koj yog. Nrad. Tau kuj ab kawm tias ab kawm ntaus ib txoj nkauj koj tias koj tsis nco qab tias muaj me nyuam no yog. Cas paub los tsev tias tsev pem no thiab no. Nws cov txawj ncav tes ntawd thiab. Ntshe puas tau nws nrog ab kawm thiab nrog Paj Tshiab los mus. Ntshe ua hauj lwm tsis qab saib nws, nws cia li los nws os. Cov nyuam no twb yog tsis muaj tsheb. Peb nyob li no mas nws tsis muaj tsheb mas ok kawg. Ntag, ib pliag seb puas tau noj ua hmo, tsis tau ces tuaj nram peb. Pab ntsa iab. Thaij tas, peb thaij me ais ntawd.